Uy, imbaga rabi tayo amin kakailyan. Ah, Abril 18, may kasangapulo kat walo, bulan ti Abril. Dari kata share ko lang dati. Ano dito makabuya. Dari ka medyo share dati jay personal account ya. Uy, ani na dyan ang likod ko. Baka mong i-share di personal account. Personal account. Teka. Oh, bali na. Sharing na sharing. Ito'y takat ta. Naranayin ko. Well, share ko dyan personal account ko. Kala ni Adi Sherwin Ancheta. Mananiw ti Canada. Kamang ti Gumil Canada. Ni Adi Sherwin Alegre Ancheta. May isa kalagi ti nabig sa gamit ti music tayo. Okay. So, thank you ni Sanyata dahil yung regalo ng t-shirt ti eskwela na UST Growling Tigers t-shirt. Yeah, pa. So, dahil iti welcome iti Aseng live at night. Tuloy tayo ti panagdaniw kas pangrambak tayo iti Abril bulan ti literaturang Ilocano. Bukan tayo datoy baso tayo iti base ni Apong Abe ti base di iti sosyal ng Ilocano. Sosyal ta medyo lamam na basit nung dati base ti sarangusong ti nagilyan la union ng Tagalog ni Judge Costales. Okay tayo madado ti agbuya tayo share ko kami di personal account ko dati live tayo ya. Hello, kadikiti pada manurat pada mananiw just tingina iti panagitakta ko na yun iti dito kabsat yu iti pluma. So ti mananiw ngayon tayo basahin ti dandaniw na kahit may isa ka iti kasisiglata na mananiw napatanor ti kay Lukuan ni Apo Daniel L. Nesperos. Kit amin nga daniw na tagat alayan tayo dito ay libro ng Anglem. Nagwapo ti panakay layout na ta layout dito mo syempre pablaak ti Sanyata Publications may sa kadagiti irus-rusat tayo nga tignay para iti literatura tapno mapapartak ti panagipablaak tayo dagiti libro bayat nga wampay ti nabaknang kapitalista nga sisagan ng agipunan para iti kadagiti sinurat tayo and sakbay na ngayon tayo basahin niya po dagiti dandan niya po Daniel Nesperos. Basahin tayo lang dito ay bayonot na nga nakay kabil dito ay likod ti libro na makita tayo naipas ngay ken ni Makkel ni Daniel L. Nesperos iti nakurapa yaman nalo nakaamaan iti barangay 19 San Lorenzo San Nicolas Ilocos Norte. Agsusurat iti ababa sarita daniw ken salaysay. Nagtrabaho iti 1996 iti kooperatiba dagiti manurat
sa Imakar iti Liwayway Publishing Incorporated aging ka iti panagsara daytoy idi 2005. Nagawid iti baryo na ket tuloy na tinagtalon. Ngem na amiris na anay sayat langen ngagtutugaw takanay met a malugi kadagiti mula na apagay mais sanja ken sili ana adat. Panagrabi ti bayo not dagiti dagiti nga manora daya. Fellow iti Danew iti 26 UP Writers Workshop ananga iti Bagyo iti 1996. Naabaken iti Palangka, Talaang Ginto, Gawad Surian sa Tula, Gabriela Price, Sanyata Price, Companions of Italy, PMI Short Story and Essay Contest, Aubla, niya ito sa salad, kakamata, Alvia, KWF Story Contest, Arpapil, TG Tugade, Abail, Tawid, Prinsesa Orduha, Avantgarde, Kublia, Graafil, TGT, Ambapil. Nairaman dagiti sarita ken daniw nakadagiti libro kas iti antolohiya dagiti daniw ni ayat. Ani pablak iti 2017. Kasto yung embunubon mi dagiti balikas ani pablak iti 2010. Samtoy iti 2011. Daniw Ilocano mga tulang Ilocano iti 2015. Ani 31. Di CCP di 2005, Anaraar di 2000, Iloco Journal di 2000 ken sa Gibo. Learning Resource Reviewer dagiti libro nga Ilocano ti grade 2 Mathematics, grade 2 MTB ken grade 3 Science ti Department of Education. Ya po DLN. Kaya po ti Bionot na. And siguro sakbay basahan tayo gid dani na sang kabasit ako na tayo inkuha na kasman naniw nagilista dito itatay kadagiti titalo nga amiris ko babaen kinapo Daniel Desperos pudno nga da nayan nakaman naniw iki din saan amin nga kahit na nagdaniw ko kabalan natin dumaniw. So may isang realisasyon tayo dayjay ganda ka talaga na yan nakaman naniw ta makuna tayo nga multi further studies da Apo Daniel uno masterado kalagiti nalalatak universidad ti creative writing uno pa nagsurat ni Daniel ngam ada ditoy ito yung nakasigsiglat aman naniw nga naggapo iti away pampanik na kanad kita nga uray no saan tayo agadal ita abroad no kadagiti nalalatak sa universidad nayan nakaman naniw talagang makasurat ka kadagiti ang kakabilag adandanin pamanaknak dito dagiti agarop amin yan nga pasalib iti panagdaniw ko nag first prize ni Apo Daniel nagadatuin tunggal nagpasalib ti Gumil Pilipinas iti on the spot poetry writing contest ko talaga isulat ti first prize awan ti makaibalat ken kuan na hanggang ba't ibagbaga dito nga ulit ikadun tayo ti namnama para kadagiti kayat na ti agdaniw yung pagpampanunutan dito nga madlaw tayo talaga nga narigat talaga hantay baala ti ayatan dagiti balikas para ti danin tayo kat amangan talaga nga nayanak tayo para basa lang iti daniw. And may kadua nga realization tayo kini Apo Daniel. Pudno ang mabalin ati adalan kabalan na apataran wenno labsan ti maestro na. Apin ay bagak na ito. No dagiti Tagalog kat adda Rio Alma ken Roberto Año Nuevo.
nabasahan nyo dagiti dandaniw da ibagada ngamin nga agarop agkakaingas dagiti dandaniw dagito nga duwang mannaniw iti biyang mo ti Ilocano dagiti Ilocano no mabasbasa yun ti dandaniw da Apo Aurelio at Kawili ken Apo Daniel Nesperos mabaling ibaga yung mabaling ibaga tayo nga agda pagkakaingasan no dati tugot nga inusatan da ito'y maestro kat isumat ti tugot isumat ti dana nga susurutan dati adalan nung saan tayo nga ikikatan iti tawag natin tilaing dagiti daniw ti agpada nga mannaniw ta nupay mabalin nga ibagawa tayo nga imununa na po Aurelio ag Kawili ken mabalin na kasta ta nagtrabaho iti nabayag na po Daniel iti sidong na po agka nakaaramid iti kabukbukudan agupit dagiti daniw na po Daniel Nesperos umuna iti detalye dagiti dandaniw na nga mabaling ibagam nga ad-adda nga na-immerse ni Apo Daniel kadagiti dandaniwan na so no iti panagrip nam ket kankanayon kadda iti pulpito no entablado no kas maestro ni Apo agka makitam dito'y baro nga mannaniw ani Apo Daniel ang ganda ni iso na dito'y iti sidong dagiti agbibiyag kadagiti daniw na dagiti mannalon dagiti mangmangged dagiti gagangay nga umili nga ad-addamot nga nang pabilig kadagiti daniw nata san tayo agdado kadagiti bagbagana gaputa amo tayo nga nairarem ni Apo Daniel kadagiti dandaniw na and siguro ate matibaga nga agpada no agda limabas kadagito ino di agpada da nga nasiglat iti bukod da nga paglaingan and pagimbagan na nakaramin mo Apo Daniel iti muhon na iti literatura nga Ilocano may katlong realisasyon tayo iti parang basbasa tayo kadagiti dani na Apo Daniel pudno mabalin ani mananiw ibiyag na dagiti daniw na so kahit ko sa unditoy no ti daniw ket buklen dagiti agkakaimbang nga balikas nga napagtitipon tapno mabukel ti may sa napinta sa daniw kas mannaniw kas may sa tao na Apo Daniel napanagrikan tayo nga may sa pagulidan a tao pagulidan a mannaniw pagulidan a individual no napudno kadagiti daniw na kas tamat ti kinapudno na kas tao ni Apo Daniel and manmano kasi kami no ngamin manurat ka wano mannaniw ka karaman dito ti panagbalin mo nga ko nga righteous no mabalbalin la kuma tapno iti kasta dagiti sursuratan ket da kredibilidad na tige den no sa kalawasaw ka wala scammer ka sa kagdani-dani nagsurat-surat agad pagdodoan dati sursuratan awan mawat pati iti sursuratan ingam no
ibibiyag mo dagiti dani mo nga may papan iti panagpapatas, iti kinapudno, iti justisya, ket makita da nga kasjay ka mag ket okay, approve dagiti dani mo. So dagiti ilista tayo nga talo nga amiris no realisasyon. Di pa nang basbasa tayo nga dagiti dandanin na po Daniel. So dagiti dani na. Una nga tayo basahin ket adda ka ngamin itilistaan. Agbirbiro ka kadagiti kulalanti iti sardam. Kadagiti adayo abakir ken balang amalem. Agbilbilang ak kadagiti arimpadek ken danapeg. Iti kagay iti mangliweng-liweng asipnget ken kaltaang. Agmulmuling lengak iti riweng ti kinagmaymaysak. Iti sinamar at tinamnama jak pulos madugsak. Agsasalupang latta dagiti ariweng-weng bariweng-weng. Ngem jak pulos matiliw kadagiti matam ti buteng. Agsidsiddoker dagiti sitan abarot anay bartay na ipanes. Dinno nga ta kadagita tinakairam edan ti dawis ken ranggas. Agurayak iti panagsublim. Di aggibos nga agurayak. Kas iti panagtalapwagaw ti bangkay iti mausoleo iti batak. Uray kumano bangkay mulatan ti agawid kawaw. Man apetaka wenno lupot wenno panes wenno dungaw. Anay kali nalikidar, naputulan, nabusalan, narames wenno napasag wenno naidulin. Iti listaan dagiti berdugo ti 1972. Mamapatay iti muging kidarupdep ken irerukwas kadagiti kadena ti baro agimong. Agsubli-subli dagiti lagip, gilap-gilap, panes, aripusyaw ken kuryente. Gimlong atiri ken tiritiris ti may kadwapulo ket maysa ti Septyembre. Kas iti panagsubli-subli met ti lagip, agindayon nga agdaluyon, iti ilalasat na manen kadagiti syudad. Amangin na ti karayan. Analabit na kay batyan ti sapatos mo, wenno ti tinggol, tinaabaa babuok mo, naswalit atangan, ramay na putol, agdinakkel ti tugot ti dawel a kumamang iti kabambantayan, anagpaingam. Nakailabbanam wenno na ikay tabunan, ti garagak mo kinameg ti mordong dagiti kalbit agatilyo. Wenno panagpagunggan dagiti agdepes a kapanawan, agdelubyo nga umkis kadidipay nakalkali a banga sidudungaw kadagiti Kampo Santo tinakem. Si beberdugo ti rumkwas aluksaw ket itabon ka iti lagip. Itabon ka iti pait. Itabon ka iti ulpit. Itabon ka iti ringgawis tagsabong nga kawayan. Sisiit jakon gamden nga pankay iti Kampo Santo dagiti banwar. Umanayan nga itabon ka iti Kampo Santo tinakem asi kakawar. Dito'y pusok awan amakitak oray kumarimer kadagiti luam. Patak tinaudi nga arakop katawa ken panagpakadam. Kaslalayap itan ajak na siglutan. Kilaat kalatan na nagpukaw. Si kalakuman ti kulalanti iti sardam. Agis isem agidep agsilaw. Istagina dahi iti muna gano ni Apo Daniel Nesperos. May isa kadagiti mannanim nga Ilocano natadum ti panagamiris na kadagiti mapaspasamak iti kagimungan and adan iti turad na kem mangisurat iti kadagitoy iti wagas and artistic nga artistiko babaen ti Daniel. And adda ngamin dagitay dagitay mannanim nga naduma. Hindi ko na nga makiuso kano ka iti tapno
tapno makunamot nga walk ka, dumani ka mat may papan kadagiti isu ti kagimungan. Umitibiyang ni okay lang matama, umitibiyang ni Apo Daniel ket nagbali nga bukasyon na dayen nga agdani may papan kadagiti amiris na iti kagimungan nun niya iti panagkunanan niya ti may numo ken may parbeng iti ti may kaduang dano na agbilbilang ak kadagiti buteng napnap no ti bulsa ken bulsitok si kakapet da kadagiti dot ken buok ko uray kadagiti rinyad ken kapuyo sinuknor ti di mainaganan na buteng naynay nga ululyan na ti durik amangin na ti puso ken nakem ko uray iti ulo ken agong ko aglalo kadagiti matak kasla agmandi nga aso tilanga dagiti nakasilsilap ken agam ang mga wa panagkitak ket no kasta nga ornongag amin na pigsak amang iwarwarsi ken mangiwadag-wadag dagitoy abuteng ken kimkimpot kanyak agtatarayda nga agiinno nang agtalapwagaw ket amangin da dagiti katsumba bain-bain kwantong damurtis kalamansi dumon dalandan sagmaymaysada sumreg dakkel ang iwat mo agsublida akas maymay sa abuses kinailyan a panagsasaw iti dakes ken kinang dangkes agpipila dagiti bangkay kadagiti Kampo Santo iti piyesta ti panagpapatay ubing agtutubo na taangan tilaing kinakurapay ken kinainosenteda ti amuda abasulda akimkimpetanda ikinaynay akarim ket ti anak ko agmalmalanga kasi ti panagpukaw dagiti birbiruken na itan nga ariyangga ti sardam salipengpengan ken giya tinakem na adi kabalan tinaganos a panunot na agalgalen wenno kabulen ti kinadangkes tanaynay ngagsalsaludsod dagiti mata ken lapayag na kadagiti sao ken panagsao iti dakes jak amuitan no pangisalsaluksukan na kadagiti buteng dagiti ngipen tiranggas agnanaedda iti naganos anakem idinto anaynay nga arasawom iti inaldaw kasla agkabkabul kalaeng iti gawud ken buwa kadagiti paktorya ti buteng ken kinaulbod awan sarday nga ituptupram iti kalsada agbilbilangak kadagiti buteng asikakapot kadagiti dutdut ken buok ko aglemlemmeng da kadagiti rinyad ken kapuyok ket ti alusiisen alamiis naynay asapsap pagan na tidurit stagnina dayiti may kadua adanin ni Apo Daniel bayat nga basbasan tayo daydanin na dasimiplot lipatak ko gapo ka dito medyo nayado tayo samot tikwan ti chimimsiman anyway baka malagi tayo madamdama dagiti man na yung sila nakalaay datoy yun na lang po tayo ang dagiti man na yung ako nga no man nurat nga no ikamida ti tema suratan da kabalan dang masuraten diya kabalan na diya dagiti siguro dagiti manurat nga dubing dagat na ibabaon da makisalsalip kadagiti ayun dagiti press conferences diya may deliver da kami dati tema tapos suratan da sakto ti madlaw ko takas jay nga makabal iti biyang ti sarita well at least dagiti amamok nga personal iti sarita ni Apo Juan Al Asuncion ikam iti tema suratan na ayos sakto swak
itibiyang ti Daniel ni Apo Daniel. So nga siguro no apay nga kang kanayon nga mga abak kadag iti salib iti on the spot. Kabailan na suratan yan titid mo nga ako nga tema nga may dumdum mga talent dito ganun dito magbag to ta dato dito 19 dati nga dahil na no saan tayo mariro kat dahil na para iti may isang eleksyon katiin paulo na angaw ti Mayo 14 kasano kadi nga ipudusan kay Lian ti kurita nagan ti mangaw no umay dagiti bulbulagaw ti bagilyan nagpautang kadagiti angaw ti angin agikari iti ganansya dagiti alipugpug agyalis kadagiti alipuspos ti ili pagisalsaluksukam kadagiti saningim akatinawar dagiti kariya panagduruas iti entablado dagiti alawaaw abariwas dagiti di masemsemento kalsada dagiti di maarami darangtay tirangay anya ti sangsangalem a birtud tagiruot dagiti abalem iti kambas dagiti lunod kadagiti kutimanta alwa ti kanapiman ti marmaruta arungaab tianikis ti isaldata adayaw ti botos wenno rungab ti itaya ta pinggan idinto nga iti pangal kenagdan ti bisin kas lagagangay laeng daytoy nga aldaw kadagiti ubing agkukumbato wenno kadagiti inang agkikinuto wenno dagiti amma na imas ti pinggit na iti baraha ti dungaw iti nakamuttaleng nga lamisaan no ti di masumar agasat ken rungab ti Mayo 14 gusto gina dagiti may katlo Daniel na Apo Daniel Nesperos. Hello Apo kadagiti agbubuya dito ti may kadua litro ti base tayo nakadua ka litro tayo April 18 pa lang may boss dito tumira tayo ti kwan suka kailo ka digiti dano ni Apo Daniel ket nagtapno ti dagem itinwa iti dara panakay patli liday nalidem dagiti sursuratan na dandani ta ngamin gusto makita na and naganito yan masapol mo dahil di tayo nga manurat kat agi dokumento tayo da tayo ti mangilis-lista kadagiti padas ti kagyumungan nagiti mapaspasa mak iti kagyumungan adon dagiti manurat nga wagwagayway kadagiti nasasayat ang mapaspasamak either nga gapo tayo sa tipinilida o sa tipakalagaan ng tiriknada wenno mabalin pa nga gapo ta ada katukad na nga either dayaw o sa nikwa dalagi kasi nga manurat and isumot ti pangdayawan tayo kadagiti mamanani nga Pascada Daniel Nesperos gapo ta awan ti gunggo na kadagiti nga raramidon da iti
kanang isurat da iti mas nadangdang kes nga pasat ti pakasaritaon nga kagimuan tayo no dilaan iti biyang da siguro panakapnag nga iti panagkunada kat narami da naginaskan nga arami da nakapamino na tayo nakatatlo nakapat pat sana yan talo tayo na may kapat dito nga basahan tayo dito anglem naulimek dito aradas tidungaw kas kauneg dagiti sugat ken piglat akayat da nga itabon saan nga ije batak wenno ije kung masarat ngem ije kampusanto dagiti banwar agalingabong ti makapneng adayeg ti damag apay talapet tatlatan anay tabon ka petat kadimet nga gringat ti daga nga alunon kadagiti rurod kanlunod dagiti biktima ti ranggas ni maapay asaan amin ang nakipamumpun dagiti Ilocano ket ti Ilocanja nagrago aging kay ti piltak ti puraw a Kapitolyo sa anak anagsagana iti barsakek abanga sa anak anang geret iti duwang nga pagasawa na manok wenno napan nakipagdiramos kalpasan ti tabon wenno nakipaggulgul kalpasan ti padaya adak lang ditoy nanumunga ilik agdamdamili kadagiti pakasaritaan ajak masuksukog jak magibgeba amanto ken sanang tiili agsumsumar kadagiti jak napasgadan nga atong wenno na ipagpag apanes ti ladingit wenno naakas adapo ti atong ken arutang anay-nay nga ipapaanod iti karayan ti luwa tagdegges ti sakit kinakam si kakemkem si tatagay si kakaem si irot si papangta iti kunlayaw ti si itan abarot anak ay salapayan dagiti dinaglunit asugat tinakam agpipila dagiti nagpukaw napunas kendi mabukal nga isem ken nagururay at agipatgan dumenden tilidem ken litem dagiti ariganggan ken dalipato titilpat ken ulpit anay-nay nga gururay kadagiti bangkay dagiti itabon da lagip dangkes arikeskes ken upay adaklat ta nga gibarbarsak kadagiti banga agrungrungab anay-nay dagiti banga-banga agnay-nay nga gergeretak iti pagasawa na manok nay-nay nga ari kumkumek dagiti aningaas dagiti barikada ti siitan asanot sumarot ti sarot dagiti kunkunikunek nga daton nga anglem agdakdakiwas at aguub ken kanabsit kimat iti sakaanan ti sumsumga atanem mo awan sarday ngagpasgedak kadagiti anglem awan sarday ti anglem dagiti diagibus alagip gustagina dagiti may kapat adan niya po Daniel Esperos ket apo na nga rigat dagiti balikas nga susaran dagiti nasisiglat aman na mo na po ngam kas makita yo itilaksid nga nauneg medyo komplikado dagiti balikas nga raramatan da uri kas kasano kat nasayod lat ti panakayablat na gapo ta kas nakunakon kadagiti napalabas nga laldaw amuda ti kay papananda dagiti nga balikas amuda no kasano nga ramaten da iti linya dagiti danida iti binatog dagiti danida iso nga saan nga agtugkib batol ti dagiti danida kapo ta sakto ti kano nga sarda dagiti balikas agpapanpay dagiti nga balikas ket nauneg kuno komplikado kuno medyo tangpister kuno ararigan ket sayod lata naladawak met tendency hi kana board
Bilmer. May salangin. Nga daniw ni Apo Daniel. Agsaludsud kayo tapno patpadasan tayo sungbatan. Hello Apo Chita, Bro Sagani, Apo Robinson, ng Bagarabi. Naibusan natin base ni Apong Abe. Madanaganak na niya tinunod na bigat. Gusto gina kina Apo Daniel Nesperos. Katag ito'y dandanin ng nababanag. Malipatak ito eh. Dito eh. Ibaga tayo tayo nga, Apo Daniel. May isa katag ito ba na nung niya isuna, isutidanin na. Nya? Ano tikas dya eh. Amu mo na lagi mapapasa na gidano na makita mo kasi nga talaga kaputa ibibiyag na nagitidano na kastama niya po Aragon nga binasa tayo di Kalman may isa dayto kadagiti gupit ti may saman na niyo may saman na niyo kang amin kumasapon nga napudno ka sa mga luklukwen kaputa iso ti uso ko makas pagarigan ni ti issue ko daniwam uno saan kaputa kay tanda ti love points ket isumat ti daniwam isudagat ko eh nagiti nga man nani ket talaga nga iso ti kahit nga daniwan iso ti ibilbilin ti nakamda, ti riknada. Kuna na po mardon kat syok tong kumang din sa med kaalaan na po mamasi. Haan. Tinadlaw ko ti bagik ti kasigwak nga tangkulong kat ko Brandy. Nagiti kas karigiti MP Alfonso Fundador. Legiti kainuman tayo. At the black label dito, Johnny Walker, yung regalo ni Manang Imelda. Thank you, Manang. Tsaka mo no 2 years ago. Manang Imelda, Duque Toledo. Thank you, Manang. Duntin eh. Sagot ni Manang Imelda dyan. Wala kay nga ako ang kay nga gimimon sagutan na kayo to kanumad. Dahito timay kali mga dano ni Apo Daniel. Nakalimakin maudi. Sa tinga rabi. Ayat iti panawen ti Bayakabak. At kibintang agdayeng kadagiti suknalan ta at arakitik dagiti arbis. Diaggibos ngagpitik ti sangaw ken bara ti malem. Dalinep-nepen ti riknata. Sa dino kadi asuli ti pagdisuan dagiti arep upta. No kasta siglutan ta dagiti singgalot ti bullalayaw. Batumbalani dagiti agmalem. Di kadi kaslay ayam laeng daytoy siyak ti tatang ket sikatinanang nga oray nagkaysa ti pusot ta di ta ammo ti masakbayan no agsabat tantupay iti katengaan ti didigra no pinilim ti sabali a bangir no pinilik met ti kasumbangir anya kumano awan ti arbis masadsadot at arakitik nga gindurog agpukaw amin dagitoy iti imatang ko agbayakabak agbagyo kay naglayos amangupor iti indurog tirik na ayam mo kadin
Adda ka kadi iti umto ti bulalayaw. Ti agibos at agimaris dagiti lagip. Ket ti ayat agbaybayakabak. Laminenak kumkumterak agururay ti dagibos nga indurog ken panakapnek. Hinton bigat. Kahit ko ti arbis apag kanito. Umay kan iti sirok ti bulalayaw. Iti naladawen na malem. Umayan ti dagibos akari. Umayan ti petpetanta panagbalbaliw. Uray apag kanito laeng agindeg. Iti agal alawa warik na ken patimpatigda. Rikrik naek ken rikrik naem ti manut sutil. Nga pros tinapawot apanawen ti bayakabak. Diyos tagina ket lagi ti maikanima dani ni Apo Daniel Nesperos. Kunan na po mardon nagito dito na po rin ay dahil black label una anang kung ka kuanda niya kung kasyatan so titapay lang so dahil po ti lima dandani na po Daniel Nesperos ket mapadayawan tayo mangibasa kadagiti nagbilag at dandaniw indon bigat manen ti basaan tayo mat kadagiti dandaniw ni Apo sa balipay nga nasiglat aman naniw Apo Joel B. Manuel kastapay kat aganad tayo kan kanayon naulpit dito yung virus agsidalat tayo tinateng agina na maturog iti umiso nga oras ay dati na po Daniel agyaman na atanod thank you matanod kaka manong na atanod pa yan pa ibaga tayo agtumar iti vitamin C nodda noowan ikaado ti mangan iti kadagiti prutas nangruna kadagiti ay citrus kumati mandarin kalamansi arami dun nga kalamansi juice yay ganun tayo numabali nagyan tayo kadagiti pagtangan tayo pa ilaeng lalo ko may matagyan iti balay lalo no kompleto mo iti kamang ti pamilya daw mo tinas kang aramin tayo tirwar dyan tayo pa lang ito nagbigay pagtayan tayo thank you and good night.